Nyob zoo cov phooj ywg mob tej tshua sab ntuj tom ko. Ntawm no kuv tus los qaib liab na. Qaib tab tom kob hli ib xyoos thiab. Txog caij phim plaub cov phooj ywg, ces no mas kuv muab xob me me saib. Tus no 2.7 no, kuv muab nws xob ua zaum kawg tso tias yuav phib phim plaub no yom, pib hle na. Kuv tseem ntaus zoo li qub tab sis tsis tu ces cov qaib tsis muaj zog. Nws tsis muaj zog li thaum lub tu no yom. Thiab thaum lub caij qaib phim plaub no ces qaib tsis muaj zog lawm. Mas kuv muab ntaus nrog kuv tus seb dig muag, kuv ntaus 5 nas this saib. Tus seb ntaus lub qhov muag yuav dig, kuv mas txhawj li txhawj, tshav li voj xwb tab sis mas hnub no ces ok lawm, hnub no ok. Cov qaib no lawv pheej ntaus rau ko taw no yom. Cov qaib no ces lawv ntaus rau ko taw ncaj heev. Cov qaib no yog tias koj xob koj tsis piv li ces ntau zaus ces rau qhov muag li lawm, vim lawv muaj phab mab nyob hauv lawm. Ces qaib Nyab Laj nyob hauv no thiab no, qaib no muaj Nyab Laj nyob hauv thiab. Qaib Nyab Laj mas nws cov nqaij zoo zoo no yom, ntshaw ntshaw, nce puab mas liab ploog xwb os. Kuv tus no kuj tseem ntaus li qub thiab mas kuj ntaus ok kiag li tus qaib no. No mas nws ntaus kaum qeeb zog tus seb, tus seb mas twb ntaus ob lub peb lub sib luag lias li, yeej los nyuaj kawg. Tab sis nws ib tug qaib thu heev no, thev tiag tiag tus qaib no. Lawv ntaus npaum li cas nws los npaum li ntawd tus qaib no. Cov phooj ywg nyob sab ntuj tom ko, peb cov MC mas peb nyiam qaib mas peb yuav tsum xa cov qaib tej Thaib Las na, tej Thaib Las kawg. Lawv ntaus npaum li cas los nws los npaum li ntawd na, mas qhov twg muaj yeej na thaum kawg. Ib txhia qaib mas nws tsis nyob las na yom, thiab nws yeej tsis nyob qaib thev na yom, ces thaum kawg yuav sib, cov qaib zoo ntawd ces ntau zaus ces yeej sib ntaus xwb na. Kuv tus no yog poj qaib Nuj Tsib Phav tus ntxhais, tus tub na. Tus ntxhais tus tub. Cov qaib no tab tom ib xyoos qaib, ces tab tom phim plaub, pib hle zom zaws, pib hle na. Txog lub ntaus kuj ntaus mob no tus qaib no, ntaus tsawg dua kaum qeeb zog xwb, tab sis mas nws ntaus lwm tus, kuv xav tias nws kaus yeej ceev dua lawm phab qaib thiab vim nws muaj phab mab nyob hauv thiab no tus no. Kuv twb txhawj yog qhov muag dig kawg nag hmo, tab sis hnub no ok. Nag hmo kuv tso zis zoo no yom, thaum nej tus qaib rau qhov muag ntshav liab mas nej tso zis zoo rau qhov muag na cov phooj ywg. Yog tias lub hauv tsis pais na, ces los ntshav sab nraud xwb, es rau me me sab nraud los ntshav xwb, nej tso zis rau ces tag kis tuaj qhov muag rov qab zoo qus na. Vim tso zis yog tshuaj na yom. Ces kuv qaib, kuv txhawj kawg, tab sis hnub no kuv qhov muag rov qab zoo li qub lawm. Kuv twb txhawj cov dig muag kawg, tsuas yuav muab xob 5 nas this xwb na yom. Tus seb xav mas ntaus nws yeej sab kawg na, tab sis nws kuj ntaus tus seb sab kawg thiab. Tus qaib las tag zoo no na. Kuv cov qaib no mas nws muaj sis ko taw mob khij kaj tsawv os. Hais tias los ntawm tus leej niam na yom, leej niam, tab sis koj tso tshuaj rau ces ok. Tus puav ces mob khij kaj ces koj muab tshuaj tso rau ces zoo sai na. Lub caij no cov phooj ywg ib txhia nej paub nej tsis paub thiab yom, kuv qhia lub tswv yim rau nej. Cov dej no na, thaum nej xob nej cov qaib no lub caij ntuj sov sov no nej ntshai cov mob, mob vam yaj los mob pob dub liab los cov pob uas peb hu ua vam yaj los yom, mob scopol los cas no nej hais no, ces nej tsum ntxuav na, zaub txhwb na, nej muab zaub txhwb cov kav coj los hau no yom, hau zoo ces kom tau cov kua no, nej coj tuaj ntxuav nej cov qaib na. Nej ntxuav lub taub hau zoo kom nws txhob muaj phab nyaj thiab nej muab rau haus na, ces nws tsis mob vam yaj li os, nws tsis mob cov phab nyaj ntawd na. Ok, kuv qhia nej li ntawd yog nej paub haj yam zoo cov phooj ywg MC, yog nej tsis paub los kuv kawm thiab na. Ok, vim tias kuv siv los mus, kuv sim los mus ces vawj heev na yom, vawj heev ces kuv thiaj qhia nej kom nej paub na. Ok, cov no yog zaub txhwb os, cov kua zaub txhwb. Ces nej muab rau nws haus thiab no na, li kuv muab no, ces nej tus qaib yuav tsis mob phab nyaj na. Ces nej tus qaib ntau, nej muab xob me ntsis los nws tsis kis mob na. Thiab thaum lub sij hawm nej coj mus xob tag, nej coj mus ntaus tas los ces nej tsum rhaub cov no ntxuav, rhaub cov no ntxuav kom nws txhob kis phab nyaj na yom. Ib txhia qaib mas koj mus ntaus los cov qaib los ces los kis mob rau koj cov no. Es kuv qhia peb yam kuv paub, yam koj paub los koj qhia kuv thiab. Peb sib qhia na cov MC nyiam qaib nyob sab ntuj tom ko na. Ok, ces lub caij no mas kub kub sov sov ces kuv mas kuv nyiam muab cov qaib ntxuav cia, ntxuav kom cov plaub tuaj zoo, hlis zoo. Cov qaib nws txhob muaj mob thiab nws ib ce laj thiab, txhob kub kub los yom, kom lub ce laj. Koj ntxuav li no tag ces koj coj nws mus rhi pob tawb me ntsis,